Taktikinn er í bóði Þingeyjarsveitar og eins og Fætur Toga sem selja Brooks hlaupaskó. Já, komið sæl og velkomin í taktikina. Gestur minn að þessu sinni hefur verið í fremstu röð í frjálsum íþróttum árabil hér á Íslandi. Það Hafdís Sigurðardóttir, já, velkomin. Takk. Það væri langur listi ef við ætlum eitthvað að fara að telja upp þín Íslandsmeistara titla. Já, skulum bara sleppa því. Nei, ég er búin að vinna mér í nokkra titla og nokkuð með, þannig að rétt. Byrjaði eitthvað að reyna að skoða þetta frá 2007 til 2020, þetta komið vel yfir 40 sinnum, Íslandsmeistara titlar. Já, passar. Þú varst nú að keppa í svolítið fleiri greinum hérna einu sinni. Nú hefur já, lagt aðal áhersluna á langstökkið og átt Íslandsmetið þar bæði innan hús og utan hús. En þú varst í landsliðinu, þetta var 100, 200, 400 metrar, langstökk, þrístökk og boðhlaup. Já, bæði 4x4 og 4x100. Munun er þarna á þegar þú varst að æfa þá og núna, já, hann lítur að vera töluverður. Já, heilmikill. Jú, maður alltaf þarf að æfa mjög mikið að hlaupum og hafa þóli gott og svona til að geta hlaupið 400 metra til dæmis. Þannig að ég sakna þess ekki mikið að hérna, hlaupa fjögur, en það er samt rosalega skemmtileg grein þó hún sé erfið og mjög skemmtileg samt. Þannig að jú, æfingarnir eru léttari eða svona öðruvísi skulle við segja eftir að ég einbeitt mér að langstökinu þá hérna. Hann kom til mín í spjallin þann Gunnar Eyjólfsson tugþrautakappi, hann var að segja mér var svo gaman hann geti sett áherslu á nýja grein þegar mér gengur illa hérna hana í bætingu annars staðar. Núna er þú komið með eina grein, hann að hún er svo sérhæfð, hún er bara bætingum þá á einu sviði. Hefur þetta ekki áhrif á hausinn? Jú, algjörlega. Stundum finnst manni maður að vera bara að hugsa endalaust bara það sama, en það er líka bara jákvætt að fara yfir þetta í huganum. Hvað maður er að vinna með og hvað maður er að laga á svo leis. En stundum náttúrulega gott að geta breytt til og bara að fara að gera eitthvað annað. Ég segi það nú, það er alveg satt. En hérna, þessi grein kallaði bara á mig bara þegar ég var krakki strax. Og já, ég síðan bara lét drauminn rætast bara svolítið seint á ferlinum. En hérna, enda var manni sagt þegar maður var krakki að maður ætti að vera í öllum greinunum, prófa allt. Og hafa gaman að því og svo leis sem að ég gerði þangað til að ég lenti á ránni hástökki og meiddi mig í bakinu, eitthvað svona fór á væli yfir því. En einmitt, ég hvet krakka til að bara prófa alla greinar og það er ekki fyrir en ég er orðin bara 26-27 ára eitthvað sem ég fer svona sérhafa mig sko. Já. Þannig að þetta er svolítið bara eins og að vera í skólanum. Þú byrjar á að vera í öllum greinunum og svo fer að finna þína sérhæfingu. Já, svo fer maður í háskóla og velur sér eitthvað eitt, skilur við. Þannig að þetta er rauninni eins. Bara gott að hafa góðan grunn. En er ekki tætt við því að maður detti í þessa smámuna sem ég skrifju að því að þetta er náttúrulega sko spurningum einhverja sentimetra hvort þú kemst inn á móti eða ekki? Jú, skilur við. Jú, ég er alveg fyrir ég bara hrollu í hugsa mína 8 sentimetra og komast ekki ólympíuleikana. Þannig að og þetta skiptir svo miklu máli. 1 sentimetur getur skilið að bara veluna peninga skilur. Þannig að þetta eru já, vondir sentimetrar stundum. En það getur líka verið góð, maður getur unnið með 1 sentimetur og verið hamingjusamur. Þannig að en þetta er svo margt sem getur talið inn í, sko. Það er náttúrulega aðstæðan sem maður æfir við, það getur verið sko, ákveðið dagsform, það getur verið meiðsli sem höfðu áhrif á æfingarnar á undan. Þú veist, veðrið við þetta úti, það er rosalega margt sem getur áhrif á og það getur talið bara í sentimetrum. Já, algjörlega. Og líka með eins og segir með veðrið, að þá ef það er of mikill vindur í bakið, þá færðu stökkið ekki löglegt til dæmis, þannig fer yfir 2 metra á sekundi, þá er það ekki löglegt. Og ég til dæmis á eitt svona risastökk sem að, var mælt 6,72 og það var 2,8 í bakið, þannig að ég fekk ekki það Íslandsmet gilt, en það er góð minning, segjum það. Já, já. En þú náttúrulega núna, þú hefur verið lengi greininni, lengi frjálsum og lengi fremstu röð. Þú er mjög góðum árangri núna meistaramótinu hérna á Akureyri, besta árangrinum, hvenna megin. Þín markmið, þú hlýtur að vera endalaust að setja þér ný markmið en svo er COVID-19 núna, þetta hlýtur að vera svolítið erfið tíma til að setja sér markmið.
Já, ég reyni að setja með markmið bara í rauninni svona fyrir hvert tímabil eða hvert ár og skiptiðum bara niður langtíma og skammtíma markmið og þetta getur verið bara að stökkva svona langt eða ná inn á þetta mót eða eitthvað svona og markmið skipta miklu máli þá hefur maður eitthvað svona til að stefna að og hérna, heldur haustnum aðeins við svona maður missir ekki alveg einbeitinguna. Það skiptir mjög miklu máli að setja sér markmið. Og einmitt eins og þú segir með COVID, þá hérna, var ég að sjálfsögur búin að setja mér stórum markmið fyrir þetta ár. Og það var meðal annars Olympíuleikarnir í Tokyo og Evrópumeistaramót í París. Og þá er náttúrulega bara að blási þessi mót af að sjálfsögur og fá bara eins með mín markmið þau einhvern veginn fukubortu gluggan. En ég var svona fljót að setja mig aftur markmið svona því ég var komin aðeins að stað aftur inn í æfingarnar. Náttúrulega þurfti meila að hætta að æfa og svona, bara eins og flestir. Og þá setti ég mig bara eiginlega það markmið að mér langa að keppa á MI, sem sagt meistaramótinu, ef það yrði haldið og reyna að ná í einn titil í viðbót. Og það gekk upp, þannig að ég er ánægð með það, hérna, það markmið, það, ég rúlaði því upp. Þetta er svolítið erfiðara hlýtur að vera núna heldur en ef þú væri 28 ára að reyna að sitja í markmið að það koma náttúrulega aðri leikar en núna er þetta aðeins erfiðara, það er breyttar aðstæður, þú getur ekki verið að æfa eins og þú varst að gera þegar þú varst 28 ára svo við tökum það sem dæmi, heldur núna þegar þú komum með batn og þú þarf náttúrulega að vinna með þessu því það er nú alltaf ekki miklir peningar. Nei, algjörlega. Ég mitt tók mér frí eftir framhaldsskólan og ákvað sem ég stefna það að vera góður íþróttamaður og gekk ágætlega en pásan var svolítið löng og hérna, en eftir nokkur ár skráði ég mig í háskólanám, kláraði það því ég vissi það, ég myndi ekki geta lifað á því að vera langstökkvari eða frjálsíþróttakona þannig að núna er ég bara að vinna og hérna, og svo reyni ég að æfa og svo þarf ég að sinna stelpunni og allt það og þannig að þetta er alveg mikið púsl en ég læt þetta svona ganga eins og ég best get. En já, þetta er mikið. Og hérna, að sjálfsögum, ég vilja geta æft eins og því ég var 28 ára. Það var ekkert mál, bara gaman og maður naut þess að vera á æfingunum og svo veist, ekkert að drífa sér heim og svona. Það er ekki í boði núna bara drífa maður sig eins og maður getur. En það er alltaf verið einhver sárabóta að allavega fá þá meistaramóti eða að geta fengið að keppa móti því það er nú ekki sjálfsagt í þessu ástandi öllu. Nei, alls ekki og bara þessi smit náttúrulega er út allt og maður þarf að passa sig og allt það og allir eru að því tel ég bara og frjálsar er náttúrulega þannig reyna það þetta er ekki kontaktsport í raunni, þú ert ekki að snerta aðstæðinga þína. Það eina sem maður er náttúrulega að áhöldin, við erum að koma við sögum áhöld kannski og svoleiðis. Þannig að frjálsar er svo sem ágætt sport til að stunda, en hérna, ef allir getur með sín áhöld til dæmis, þá gengur það betur upp. En hérna, jú, það var frábært að fá mótið norður og að geta keft svona heimahöldi og það var bara yndislegt og alltaf gott. Veðrið hefði að sjálfsögum áttu vera aðeins betra, en það skiptir nú ekki alltaf öllu, bara að reynum að hafa gaman að. En þú ert alveg sátt við þessa ákvörðin þegar þú tekur það að leggja áhersluna aðalega á eingöngu á langstökkið að skilja hennar greinarnar eftir? Já, í rauninni. Ég var búin að taka alveg nokkur ár þar sem ég bara var að berjast í öllum þessum greinum og hafði gaman að, en það var líka mjög krefjandi og erfitt og svo náttúrulega fór ég bara eldast og svona og ég sá bara að það voru að koma upp efnilega stelpur sem að gátu gert þetta bara jafnvel eða betur og ég og hérna var bara sátt með að hérna leifa þeim að taka þetta en að sjálfsögðu hérna gaman að geta hérna kannski komist inn í bóðlausveitirnar aftur eða eitthvað svo leis, það er alltaf gaman. En hvernig var þessi tími þegar þú keppi öllum þessum greinum, ertu kannski að fara á mót já, segðu okkur hans frá þessu, hvernig var að fara á mót að keppa í mörgum greinum? Svona yfirleitt bara gaman, bara það er svona fyrsta sem kemur upp í hugann. En það er líka krefjandi og ég man til dæmis mjög vel eftir kefti hérna, í Georgíu með landsliðinu og ég, fyrsta greinin mín var þrístökk og ég var að keppa í 30 og eitthvað stiga hita
og ég nú ekki mjög mikið fyrir hitann og hérna sólina og við fengum eitt pínu lítið skýli einhverjar, ég veit ekki hvað voru margar stelpur börðumst um að vera í skugganum og þar stekki þrístökk og var nú ekki mikið að æfa þrístökk en hérna var sæmilega góð í því stökk þrístökk og það mjög minnistætt hjá mér að ég semst stekk yfir gildandi íslensmeti í þrístöki og maðurinn á plankanum lyftir upp rauðu flaggi. Það var allt brjálað. Allir bara nei, það var ekki ógilt, stúkan alveg öskraði með mér, með hérna. Og ég hleyp að plankanum og fatta ekki það að á meðan raka drengirnir sandin. Þannig að það er ekki hægt að mæla stökki því það var gilt. Og ég stökk hana yfir gildandi íslensmeti. Og misti þarna íslensmet í þrístöki, þannig að ég á það ekki. Og þetta var mjög svekkjandi, en hérna mjög svona erfitt og beint eftir þetta er ég tekinni lífepróf. Ég lendi þarna í fyrsta sæti í þrýstyki, minni mig, eða öðru. Og ég tekin beint í lífepróf, hún skilur ekki ensku og ég þarf að drífa mig út af vellinum, fara aftur í kolrum af því ég er að fara að leipa 400 eftir hálftíma. Og hún ætlar bara að draga mig í lífepróf bara á mínútunni og ég bara segi nei, ég er að fara að leipa 400 bara og hérna komdu bara með mér og það gilda náttúrulega reglur þarna um lífapróf sem að maður þarf að framfylgja en ég þekki það nú svona ágætlega en ég vissi að ég mætti að fara að klára minn dag bara hana og þannig að ég þurfti að fara með hugan við það að ég er lífapróf og ég mátti alls ekki fara að pissa nema að pissa þó í glas skiluru til að þetta er allt svona og ég hleyp síðan 400 þarna bara í einhverju stresskasti og þetta var aðeins óþægilegt en maður reyndi bara að ná sér niður hleyp 400 og bara stend mig mjög vel þar og veist, þetta er svona álag og svo kemur auka álag þar sem ég er að fara í lyfjapróf og svo hleyp ég 400 eftir 400 metra hleypinu og fer svo í lyfjapróf þannig að hann tekið þrjár greinar og svo daginn eftir þá er langstökk og ég jafna íslensmeti mitt í langstökki þarna og svo kefti ég í 4x4 minnum ég, hana líka. Og við unnum það hlaup, ég tók síðasta sprett og við komumst í mark og þannig komumst við upp um deild á þessu ári og hérna, þannig að þetta er mjög minnistætt mót. Mikið að gera hjá mér, brjálaður hiti, auka álag farið lifið að próf, þetta er svona... Já, það er mikið stress og já. Þú þarf að geta skipt þannig gýr yfir í aðra greina því þetta er náttúrulega teknískt, þetta er ekki bara að fara út einhverju braut og hlaup eitthvað. Nei, og fara úr þrístökki og yfir í 400, þú vilt aðeins ná að hlaupa því í gang. Þú vilt ekki bara standa og hlaupa hratt og stökk og þrístökk og svo þetta fara að hlaupa heilan ring sem er alls ekki auðvelt og ekki þessum hita kannski. Þannig að já, þetta var svona mjög stórt og mikið og ég gerði þetta nokkur mót að keppa í svona mörgum greinum og þá skipti náttúrulega líka máli að fá bara aðstoð á milli greina, fá að komast í sjúkraþjálfun eða nutt og láta aðeins svona hristu upp í vöðunum og minnkja á til, þannig að það skipti líka miklu máli að hafa svona gott teimi í kringum lið. En svo er það líka sem bæti ekki onna á þetta, þetta er ekkit alltaf vinsælt að vera keppandi sem er að standa sig vel í mörgum greinum. Nei, miður. Ég einhvern veginn upplýði það svolítið. Ég fekk yfirlt marga greinar. Það var nú bara út af því að ég átti bestu tímana og bestu stökkin. Það var sjálfsög valið besta manneskjan til að hlaupa það að stökkva til að ná flestum stigum fyrir liðið. Þannig að, þú veist, og ég fekk oft þetta hlutverk og svona stundum fann ég fyrir því að hérna var kannski ekki alveg svo vinsælasta þarna. En ég tengi það líka við það að ég kem bara hérna á norðan og þurfti oft að fara ein bara í þessar ferðir og svona, þú veist, hin öll tengd í sömu félugunum og æfa saman kannski okkur svo leis og svo kem ég svona svolítið eins og ég ólega sérna á norðan bara og er í allum greinunum og allir eitthvað, hvað, hver er þessi best í þessu og ég, þannig að ég upplýði stundum svona að ég væri ekki alveg að fallin í hópinn og svona, en og sem vön því með, hérna, frá því grunnskóla, mér fannst það líka þá og ég var lítil að fannst ég vera svo mikið öðruvísi en allir. En það er bara eitthvað sem að maður bara lærir að takast á við og komast í gegnum og tala jákvætt til sín og svona. Það eru margar sögur af þessum mótum sem þú hefur farið á og ja, við tökum eina góða hérna frá smáþjóðleikunum í Svartfjallalandi. Já, þú nærð mjög góðum árangri,
En þú varst kannski ekki alveg í ja, besta standinu, hvað var þar meðsli? Nei, einmitt, það passar. Já, ég fór hann á smáþjóðleikana og átt að keppa í langstöki, þrístöki, 4.100 og 4.400, komin í sama gamla farið aftur greinilega. En ég byrjaði þarna minn fyrsta keppnisdag, það sem var mín grein, langstökk, og fór með huga, það hugafar að vinna það og bara standa mig vel þar. Og ég fyrir út upp, upphitunarsvæði, tek mína upphitun, bara allt í góðum gír, tek síðustu hraðaaukningana áðunni fer inn á völl. Og ég hleyp bara stað, ég bara ekkert sem gat stoppa mig þarna. Ég hleyp og ég finn eitthvað í hnénu. Ég finn að gerist eitthvað í hnénu mér. Og ég náttúrulega bara stoppa og hugsa og labba tilbaka og bara panika pínu á sjálfsögðu. Ég er að fara að ná í töskun og inn á völl og ég fer inn í tjaldið og ég kalli sjúkraþjálfarann og hann kemur og hann í rauninni getur náttúrulega ekkert gert fyrir mig af því ég er bara að fara að labba inn á völlin. Og svo fer ég bara inn á völlin haltrandi og bara veit ekkert hvað ég á að gera. Og ég fer inn á mæliatrinu og tala við sjúkraþjálfarann í gegnum girðingu sem er bara svona net og eitthvað og hann reynir eitthvað að skoða með hnéð og rétti mig svo bara eitthvað krem sem ég gat sett á hnéð, svona hita kælikrem og ég bara smyr því á mig og alltaf gerir ekki neitt í rauninni og ég fer tek mín uppitun bara einhvern veginn kemst í gegnum það og ákveð svo bara að reyna að stökkva og ég hérna, byrja keppnina og gengur ágætlega og svo stekki 6.42 minni mig. Bara eitthvað rugl og ég bara aldrei öruglega opnað bara eitt sumar svona vel. Þetta bara eitt besta stökk bara, já, því ég stokki. Og með bara þvílíkan verki hnénu og ég klára þessi sex stökk komin í eitthvað svona, já, eiginlega bara nærði bætingagýr því að það er ekkert langt í bara Íslandsmetið og svona þess, þarna. Og ég klára sex stökk og mér leið og ég lendi í sandinum í sjötta stökkinu. Þá bara lokast allt, bara líkaminn bara er búin og ég er bara draghöld og það er bara adrenalínið bara búið og bara verkurinn bara kemur og ég náttúrulega fæ bara meðhöndlun og svo bara er ég skoðað að lækni þegar við komum upp á hótel og svoleiðis og hann í rauninni getur ekkit alveg sagt hvað er að. Svo fyrir ég heim til Íslands, náttúrulega kepp ekki meira. Já, kannski klára að söguna, ég náttúrulega vann. Já, þú tekur gullið á mótsmeti. Ég tók gullið og setti mótsmet og bara með ónýtt né og fer svo bara heim, er í sjúkarþjálfunni í tæpa mánuð, fer svo loksis í myndatöku og þá er ég bara með mjög illa rifin liðhóa í nénu. Þannig ég er bara sendt strax í aðgerð og fór í aðgerð fyrsta júli í fyrra. Þannig að fyrst, ég veit ekki á hvaða þrjósku ég fór þetta en það var eitthvað sem að var þarna sem maður var ekki tilbúið að stoppa. Maður veldi fyrir þessi þrósku í þér, sko, þannig er þetta að taka mitt mótsmet, gull, á rifnum, liðþófa, þú ert mætt sem Íslandsmeistari 7 mánuðum eftir að þú eignast dóttur þína, þú ert mætt út að keppa 17 mánuðum eftir það, sko, hvaðan kemur allir þessi geðviki? Ég veit það ekki. þetta er einhvers konar þróska sem að hérna, ég veit ekki alveg hvaðan kemur, en ég er ánægð með þessa þrjósku, bara ég stolt að henni. Já. Hún er komið mjög langt og það er kannski eins og núna þegar þú sérð eitthvað markmiðin, já það er erfitt að setja sig markmið en þú kannski ferð að setja þá freka markmið að vera fyrirmyndin og reyna að gefa þið til yngri yfkenda. Já, ég hef alla tíðir reynt að vera svona fyrirmynd fyrir aðra og held að mér hafi tekist það ágætlega upp og það er bæði innanvallar sem utanvallar. Og til dæmis hef ég aldrei drukkið áfengi eða snert neginn vímuefni, þannig að ég er mjög stolt af því og mér hefur bara fundist það að vera svona langt, svona, já, góð í minni grein. Það hef ég bara, mér hef ekki fundist þetta passa saman áfengi og þetta sport, þannig að ég hef bara ákveðið það að sleppa því, er ánægð með það og hérna, og já, reynir bara að vera góð fyrirmynd inn á velli, bara kurteis og allt það og vona að fólk sjáu líka að það er alveg hægt að vera góðir íþróttum þó maður séu orðin 33 ára hvað tala sem það er og eigi batn það þarf ekki að stoppa einn í neitt þetta er bara aðeins meira púsl og
ef að hugurinn á réttum stað þá hérna, getur að gengi upp. Íþróttin að það er hljóta að gefa þér mikið því það er sko, það er ekki peningandi sem út að elta þarna, þú veist, það er alls konar náttúrulega, það er umræðinni sko aðstaða til þess að lögða svelli, hvernig hlöfbörðun eru þar, þú veist að hefa innan hús eins og í boganum. Já. Það eru margar hindrunir á veginum en þú verðist alltaf halda áfram að finna drifkraftin til þess að stunda þína grein og það á hæsta leveli. Já, það er auðvitað ekki bestu aðstæður hér á Akureyri til að stunda frjálsar. En hún er ágætt, hún er alltaf frábæri utanús, við erum með topp aðstæður utanús og bara við ættum að fá nýta hennar völl ennþá meira og betur en við gerum. Innanhús er ekkert svo blómlegt, við æfum á mörgum stöðum í rauninni, við erum bæði í íþróttahöllinni, við erum að lifta í World Class eða annar staðar, við erum komin með smá liftingaðastöðinu í áhaldageymslun okkar út af velli. Við æfum inn í boga og þar erum við náttúrulega bara í sambland með fótboltanum í rauninni. Þegar við fáum hérna fjóra brautir og svo hérna, langstöks og stangustöks aðstæður. En þannig erum við bara með fullt hús af fótboltafólki og það er bara ekki pláss fyrir svona marga. Og sérstaklega ekki þegar það eru svona margir að æfa frjálsar, þá bara er þetta bara einn hrærigrautur og hérna... Og því miður höfum við ekkert alltaf fengið svona gott viðmót í bóganum og ég á margar persónulega sögur þar og einmitt þá er það bara mín persónulega reynsla, ég er ekkert rosalega góð þaðan en maður lætur sér hafa það en eins og ég segi og sagði daginn að þá hérna er þetta ekki spennandi að hugsa til þess að fara inn í bóga í vetur og veturinn er langur hérna fyrir norðan og hérna það er það getur verið svolítið strempið. En þetta skiptir okkur sko máli að þegar að við erum að tala sko nýliðun í greininni að sko ungir iðkendur sem er að mæta æfingar þeir haldi áfram þá þurfa það náttúrulega aðstæði til þess og svo fyllist við öll stoltið þegar að þjóðsöngurinn spilar og keppendur eru að keppa á olimpíuleikum eða evrópumeistaramótum til þess að ná á þessi mót þá þarf líka að æfa við boðlegar aðstæður. Já, algjörlega. Og hérna fyrir norðan þá er það í rauninni ekki alveg í boði, því miður. En það er alveg hægt að gera þetta betra og allar íþróttagreinar ættu eiginlega bara að fá að hafa en svona sína aðstöðu, svona pínu í friði. Maður sér það þegar að sko, liðin okkar er að ná góðum árangri í svo hópíþróttunum. Mm-hmm. Þetta er kannski ekki endara bestu liðin í heimi en þau keira áfram á samstöðu. Mm-hmm. Og það virðist svona að vera að í einstaklingsíþróttinu og eins og þú lýsir þessu að það kannski mætti vera meiri samstaða. Samstaðan gæti mjögulega keirt liðið þá eitthvað áfram og lengra með meiri aðstöðu. Já, frjálsar íþróttir getur ekki sagt að þetta er helling inni með betri aðstöðu og meiri samstöðu. Ég er alveg sammálaður þarna. Mér finnst bara ekkit sangjant að sé hérna, að ég þurfa að flytja einhver til að stunda mína íþrótt við bestu aðstæður. Ég gerði það nú einu sinni, ég flytti til Svíþjóðar og æfði þar og ég saknaði þess eiginlega bara á hverjum degi að vera ekki í þessari aðstæðu hér því þar hafði ég bara allt til alls, allt á saman staðnum bara, og ég bara drauma aðstæðan mín. En ég hérna, að einhverjar rætur hérna fyrir norðan sem ég get alls ekki rifið, þannig að ég er hérna, en bara ég óska þess að við fáum betri aðstöðu hérna á Akureyri til að við getum þá aðeins hérna verið í betri samkeppni við þau fyrir sunnan, bara þó við fáum ekki löglega höll hérna norður, við getum alveg haldið áfram að fara suður, við erum svo vön því að hérna, við kvörtum ekkit mikið í því. Tímandir eru náttúrulega breyttir og þú náttúrulega kannski venst við það þegar þú elst upp á litlum stað þar sem að það er, þó reynda góð aðstæða með við fjölda en náttúrulega ekki besta aðstæða. Nei, ég er náttúrulega bara upp alinn í sveit og ég þurfti náttúrulega að keira í korter til að fara á æfingu og svo leis, en hérna, ég hafði fína aðstæða þar og en alls ekki það bestu og svo þegar maður kom suðu þá var allt í einu gerfiefni og á brautinni og okkar sem að var alltaf frábært, maður var bara mölinni heima eða inn í íþróttahúsi. Þannig að hérna, ég er þakklátt fyrir að hafa þurft að gangi í gegnum það. Það er bara forréttindi að fá allast upp í sveit og þurfa aðeins að hafa fyrir þessu og svona. En hérna, já,
í dag er þetta náttúrulega allt annað og aðstæður, allstæður, allt aðrar og bara miklu betri. Heldur þetta að einhverju leiti náða að herða þig? Þú veist, það eru að tala um þetta við okkar hérna víkinga í hópíþróttunum og þeir lærðu að rennitækla á malarvöllum og annað. Já, einmitt. Jú, jú, alveg pottétt. Þetta hefur gert mann sterkari og bara og sportið yfir höfuð hefur gert mig alltaf bara mjög sterka andlega og líkamlega sjálfsögðu. Þannig að ég mjög þakklátt fyrir það að hafa hérna, byrjað að stunda frjálsar og náðu jafn langt og ég hef gert. Þó að ég hafi alltaf ná aðeins lengra en hérna, þetta fór bara svona. Er auðveldar að tala þessa hluti svona, þessum tímapunkti á þínu ferli? Er erfitt að gagnrýna aðstöðu og það hvernig málunum háttað svona þegar maður yngri í grenni? Já, allir það ekki. En kannski líka því að ég orðin þetta reynd og gömul að þá kannski hef ég betri skilninga á þessu eða og kannski fólk trúið manni meira heldur en krökkum til að svara svona. En það myndu allir hérna á Akureyri vilja hafa betri aðstöðu held ég, allir þeir sem eru stunda frjálsar. Alveg klárlega. Þú er tölnir svona og umtalað að þitt markmið sé að vera fyrirmynd og annað. Þú ert ekki hætt eða hvað? Já, hverju veit. Ég veit það eiginlega ekki sjálf. En hérna, eins og núna þá bara búið að fresta næstu mótum og svona og ég ætla að keppa þessa helgi sem að er að koma núna. En það er alltaf búið að fresta öllu. Þannig að ég er nú ennþá að æfa og alveg hérna, held því áfram. En við skulum sjá til hvort að ég er að stefna einhver stórmót. Ég hérna, svona ekki eins og er. En ég mun alltaf, það verður erfitt að ná mér af brautinni, skal ég segja þér. Það þarf að draga þér þannig. Já, þetta verður eitthvað ég sem, sko, held ég. Hafdís, takk kærlega fyrir að koma í settið og segja ykkur þína sögu og vera þessi fyrirmynd sem þú ert. Takk kærlega fyrir mig. Takk fyrir áhorfendur fyrir áhorfið. Í næstu viku kemur Guðrún Arngrímsdóttir til okkur í settið. Ekki missa því. Taktikinn er í bóði Þingeyjarsveitar og eins og Fætur Toga sem selja Brooks hlaupaskó.